Merhaba arkadaşlar. Aracınız çalışmıyor mu? Sorun bu olabilir. Kolektör yanık. Bunu bir şekilde kurtaracağız. Ama kömür yastıklarını kurtaramıyoruz maalesef. Yani ölmüş durumda. Onun yerine yenisini aldık. Bunu kullanacağız. Evet arkadaşlar, şu an kolektör temizliğimiz bitti. Birazdan toplamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu an topluyoruz.
Üst kapağı topluyoruz arkadaşlar. Saplamalarını takıyoruz. Kuyruk şasesini monte ediyoruz arkadaşlar. Yapayım. Evet arkadaşlar, araca takmadan önce test etmek için şu şekil marş otomatiğine elektrik veriyoruz. Yani şu an çalışır vaziyette. Güzel çalışıyor. Dişi sistemini gösterirsen. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonrası araca montaj.